Kemudian, Walid, kiban huköm ureuëng puasa tapi geuseumayang hana? Huköm ureuëng puasa seumayang hana. Puasa nyan sah, desya teutap desya, tinggai seumayang, tapi uroe dudoe puasa hana pat that. Nyan saban cit lagée neutanyong bak lôn, peue huköm ureuëng geupeugah ubong hana tamé? Anu tung-tung taloe ilée. Enteuk, enteuk ka na tamé ubong nyan barô ijong. Makna peue? Seumayang, seumayang laju, puasa, puasa aju uroe nyoe, seumayang hana. Meunyoe gohlom taubat trok kiamat, puasa nyan hanjeuet geubuet. Karena al-awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah. Yang mula-mula disidang hari kiamat nanti adalah salat. Fa in tuqbila anhu, tuqbila anhu sairu amali. Jika salatnya diterima, niscaya diterima amal-amal yang lain. Fa in ruddat, faturaddu anhu sairu amali. Meunyoe salat tertolak, nyan meuteutolak mantong, na tapeubuet padahai hana jeuet tueng seumayang, berarti amai-amai laén hana geutueng. Puasanya, zakatnya, hajinya, berbakti kepada orang tuanya, wakaf, sumbangannya, berbakti kepada suaminya, mandum hanjeuet ngui. Pakon? Gara-gara hana seumayang. Ka neutaubat ilée, ka neukada seumayang nyan, barô geulhat bak sot. Wallahu a'lam. Kemudian, kafé jitamong Islam gurée ban saboh keuluwarga, peue na payah peunikah balek? Saidina Umar barô jih gobnyan ureuëng jahiliyah, kon meukafé, si hana meu-Islam watée nyan. Gohlom trok Islam, Kristen pih kon gobnyan. Sabab ureuëng musyrik, na geupeunikah balek Saidina Umar? Hana. Abu Bakar? Hana. Ubena nyang tamong Islam masa Nabi meusidroe hana geupeunikah balek. Tanda peue? Nikah mereka dahulu dianggap sah. Qul lilladzina kafaru in yantahu yughfaru lakum ma qad salafa. Katakan, hai Muhammad, bagi orang-orang kafir, jika mereka sudah sadar, sudah bertobat, diampuni kesalahannya yang lalu. Meusalah-salah ka geupeuamphon, berarti termasuk ata-ata nyan ka geupeumeu'ah. Ka hana payah nikah balek. Tangieng bak dali, sahabat Nabi meusidroe hana geupeunikah ulang. Padahai kon lam agama Kristen dan kon lam agama Yahudi. Sebab agama Nasrani, agama Yahudi, nyan agama kitabi. Meunyoe meunikah lé awaknyan sah lam agama droe. Sedangkan masa jahiliyah, hana Nasrani, kon ureuëng Nasrani, kecuali na padub droe sahabat yang memang agama Kristen dan agama Yahudi. Tetapi Saidina Umar kon hana agama, jeuet tapeugah. Tapi hana cit geupeunikah balek. Mudah-mudahan jeuet keu jawaban, wallahu a'lam. Kemudian, ureuëng inong menyusui leubeh daripada 2 thon peue na hareuem, gurée? Nyan huköm nyan huköm sunat, beumakna sepantasnya dumna. Bék tapeuleubeh. Bék sampai ka meukawen mantong menyusui. Tapi na cit ureuëng lagée nyan, ka meukawen mantong cit, makiban tapeugah nyan hana si bab laén. Wallahu a'lam. Kemudian, gurée, cara mencetak kader yang berkualitas di bidang agama di dalam gampông. Cara. Memang untuk tacetak kader nyan, pertama, dan menurut ulôn kon pertama, cit yang utama, dan lagée-lagée hana cara laén, meunyoe kon ngon ilmu pengetahuan. Dum ureuëng kafé nyang jitamong Islam uroe nyoe, hana si nyang tamong pura-pura. Ateueh nama na ureuëng kafé jitamong Islam nyan gara-gara ilmu. Bak jibaca-baca, bak jinonton-nonton, phon ilée. Walaupun phon-phon ngon nyan ilée. Wat atau bak jideungoe-deungoe ceuramah ustaz, ilmu dulu. Sampai piléh Islam, padahai jih lam Kristen. Ka masôk Islam. Berarti meunyoe ureuëng Kristen mantong jitamong Islam gara-gara ilmu, ureuëng Islam barô beutôi-beutôi jeuet keu ureuëng Islam biet-biet ngon ilmu cit. Lagée lôn peugah bunoe, Imam Syafi'i berkata, "Man la yuhibbul ilma fala khaira fih." Siapa saja yang tidak suka kepada ilmu, dia tidak ada baik kepadanya. Bak jih hana göt nyan. Meusti keu lé ureuëng kok göt jih. Hana nyan, göt nyan, pura-pura nyan, tertipu nyan. Maka teukeudi maté pih, keuneuk tanyong lé ureuëng tanyong, "Na göt manyét nyoe?" Nyang meunyoe neujaweueb göt, padahai nyang geujak beuet tan, nyan droe-droe ka neubri keusaksian palsu. Keunan, na göt manyét nyoe, sigoe-goe cit memang biet hana göt, jak tanyong lom lhèe-lhèe goe. Nyang meunyoe bak lôn tanyong, "Kam ho, kam ho?" Neumeuseuyuem ayue, kam ho nyan, teumaju. Karena meunoe Teungku, ha, walaupun na meutuléh bak kitab Jawoe geujak peupah ureuëng keunan, geujak peupah untuk peungeuet Tuhan. Nyan hadis riwayat nyan hana meuné nyang trok uroe nyoe lom. Jadi bèk teukecoh tu. Hanjeuet ék saksi palsu keucuali bak lahé tangieng göt. Meumakna peue? Na lah keubaikan-keubaikan, na keuburukan tom tangieng. Nyan takheun tu, na göt manyét nyoe. Göt, insya Allah. Nyan hana masalah. Tapi nyoe göt, cit hana göt. Dah ureueng hana göt, nyang keu ureueng han tem beuet. Nyang meunan geudidik generasi pemuda-pemuda gampông. Meunyoe hana ibeuet, nyan cit hana göt bak jih. Walaupun jih sosial that-that, itu sosial tertipu. Itu sosial setan. Karena sosial tidak punya ilmu, juga sosial magrur tertipu. Salat tidak ilmu, salat tertipu. Puasa tidak ilmu, puasa tertipu. Peugöt dakwah meunyoe kon ngon dasar ilmu, juga peugöt dakwah tertipu. Cinta kepada Nabi meunyoe hana ngon ilmu, nyan pih cinta tertipu. Uroe dudoe mandum tertipu. Maka jawaban nyang paleng hakiki, ilmu. Pemuda-pemuda gampông, jak beuet. Sigoe minggu sigoe, han rugoe droeneuh. Han rugoe droeneuh abang, hai aduen meutuwah. Neujak, pakon? Karena ureueng-ureueng cinta ilmu adalah ureueng yang telah menghidupkan hatinya dengan cahaya agama. Sampai geupeugah lé ulama, peue geupeugah? Kheun Maimun bin Al-Mihran, peue geupeugah? Ureueng hana meutamah ileumèe lam 3 uroe. 3 uroe wagai hana meutamah ileumèe, nyan até maté. Neuci pike meunyoe sigoe minggu. Makai tanyoe teuh na geupeugah baih neuraka harôh tamong. Teuh geupeugah baih pahala biasa mantong. Até ka maté. Maka jak beuet dak pih hana meutamah ileumèe, meuseu ata-ata sot keunan. Geuh-geuh na takheun, alah, ata-ata sot. Walaupun ata sot nyan hana jeuet keu syiek lom geuh nyan. Paling tidak udép até. Dan manfaat nyang paleng utama meuseu hana meutamah sapeue uroe nyan. Meuseu ka lheueh beuet, meusti krek dak meutamah. Teungku rukon Islam peurunoe. Hana meutamah lom ata ka jeuet. Na meutamah bak droeneuh? Na. Peue meutamah? Pertama, meutamah pahala. Nyang keudua, uroe nyan droeneuh hana desya. Watèe neubeuet nyan. Manfaat peue hana? Soe göt ngon teuh cit. Desya. Dan ureueng nyang hana beuet kon uroe nyan sagai desya. Jeuet geuduek bak warong, duek bak warong desya. Jeuet geuseumayang, seumayang desya. Pakon seumayang salah? Peue-peue nyang geupeubuet, geupeubuet desya. Pakon? Karena gobnyan geubiarkan diri dalam kejahilan. Tarkut ta'allum minal kabirah, meninggalkan tuntut ilmu adalah bagian dari dosa besar. Semoga jeuet keu jawaban amai maséng-maséng. Wallahu a'lam. Kemudian, Walid, sikureueng-kureueng suci antara nifas dan haid. Sikureueng-kureueng suci antara nifas ngon haid. Maksud jih ureueng nyan ka geumeunifas, lheueh nyan peue meuhé kiban? Kiban pertanyaan. Nyoe hana geupeugah maksud, Walid. Ya, nyoe keunan tanyoe dua, kan dua ada teumanyong-teumanyong. Pertanyaan bèk putong-putong that meunan, takot na maksud lam pertanyaan kon nyan. Nah, jadi rot putong pertanyaan lé nan kan. Nyang jeulaih ateueh nama lam nifas, abéh nifas jeuet mén laju. Hana istilah beumeuleueng nyang hana. Meunyoe nyan maksud pertanyaan lagèe nyan jawaban. Ya, malah na ureueng kadang-kadang lam hamil na mén, na jih. Nah, menurut sebagian ureueng. Dan teupeu lé mén, mungkin mencret. Wallahu a'lam. Kemudian, nyoe mungkin Tang Walid ka lheueh jawaban keunoe. Lôn baca di pertanyaan. Meunyoe ka lheueh sampai baca lé, takot habéh. Mana, hana mangat ureueng tuléh. Oh, jeuet. Kiban hukum suami istri pisah ranjang berhari-hari bahkan bertahun-tahun? Mangat takheun hana geuwoe-woe lé. Nyan pih lagèe abang bunoe lom, payah tatanyong persoalan jih keunapa. Keu meunyoe tatanyong keudua leubeh teumanyong. Patôt tatanyong lom. Kok mangat ureueng teumanyong, barang kapeue jeuet teumanyong. Di kamoe hana jaweueb barang kapeue. Payah beujeulaih lé pertanyaan. Cuma meunoe karena pertanyaan umum lôn jaweueb umum beuh. Ureueng pisah ranjang seulama hana geuwoe-woe. Meunyoe masalah nafkah lahé ka jeulaih. Meunyoe hana nusyuz, peurumoh nyan seumatéh, nyan beurarti ureueng agam nyan desya. Ka. Na saboh teuk. Meunurot fatwa Imam Baghawi, Dan gobnyan adalah ulama, salah satu ulama Syafi'iyah, ureuëng rayeuk lam mazhab Syafi'i. Dan teumasok lom fatwa Imam Ruyani, peue geupeugah? Bila ureuëng agam wajéb bi nafkah lahé. Ka. Hana ibi, peurumoh bunoe, hana nusyuz. Até jih patéh aturan, tapi hana ibi. Dan hana geubi nyan kon gara-gara gasien, beuh. Cit hana geubi. Ka. Nyan peurumoh jeuet hana ibi batén, geupeugah. Apa? Ka. Nyoe simak beugöt. Lôn kok ya pakai lom ni. Jeuet, jeuet kan, kan wajéb. Jeuet hana ibi ba. Ka. Hana ibi. Ka pisah ranjang. Deh lakée lé peurumoh. Deh lakée lé lakoe. Toh. Tak bunoe. Di peurumoh pih toh. Nafkah. Hana toh ata droe, hana toh ata lôn. Hana hah droe, hana hah lôn, meuseu. Ka. Nyan keu kasri. Ka. Nyoe simak beugöt, boya lôn nyoe. Ka. Singoh meuibi nafkah. Ka ibi. Nafkah lahé. Kon ka wajéb bi droeneuh. Sebab ka geubi. Ata ilikot jih, droeneuh pane nafkah. Ata neumutang, peue ata droeneuh, nyang ilakoe hana wajéb ibayeue. Bunoe lôn peugah ilôn ka utang lakoe nyan. Meunyoe droeneuh neubi, berarti lakoe utang. Tapi meunyoe droeneuh pih hana neubi, ka keuh lakoe nyan ata ilikot, hana wajéb ibayeue. Ata cit ata ukeue. Apa? Ha, nyoe meunyoe hana jeulaih tanyong lom bak gurée-gurée nyang tahu, sabab nyoe pertanyaan lam dakwah lôn jaweueb nyang simpel. Takot salah muphom. Nyan fatwa nyan termasuk fatwa dari ulama rayeuk lam mazhab Syafi'i. Tapi bék neubalah-balah. Karena orang yang buruk adalah orang yang membalas buruk dengan buruk. Orang baik adalah orang yang paling kurang tidak membalas buruk walaupun dia tidak berbuat baik. Hana geujak balah buruk. Bék treuk meunoe. Na bab lam agama asai gob brok tanyoe ka jeuet balah brok na. Na, rot teuh bab kisas. Ikoh takue tanyoe, koh takue jih. Nyan ata geuyue lé Allah. Ata nyang hana Allah yue hanjeuet. Bék teuk lakoe selingkuh, droeneuh peuselingkuh, balah nyan hanjeuet. Na ureuëng jiupat droeneuh, peue nyan jeuet jak upat jih, hanjeuet cit. Na ureuëng dikhianat droeneuh, peue jeuet khianat jih, hanjeuet cit. Nyan tanda peue? Bék sang-sang teuka brok gob ka jeuet brok tanyoe-tanyoe nyan hana. Meunyoe lakoe brok, droeneuh teutap geutamong syeuruga, adak pih lakoe neuh brok. Pakon? Asiah geutamong syeuruga sidroe, hana Fir'aun. Asiah peurumoh, man brok-brok lakoe tanyoe, na dum brok nèk ôn. Ha, neutamong ju syeuruga, bék neubalah-balah nyang brok bak lakoe. Ilakoe pih meunyoe geutem tamong syeuruga, geutaubat, meunyoe hana, ka keuh lôn keudroe nuraka keudroe keuh. Nyan. Na ade ka lôn jaweueb nyoe? Ha, alhamdulillah, wallahu a'lam.